Hürmetli radyo dinləyicilər, Salavat Юлаев хоккей командасында яңы рекорд 17 yaşında һәм 236 көнендә яшь хаксы Шакир Мөхәммәдуллин Бодгасыга. Һәм тәүге голы менән дә Салават Юлаев хоккей көйәрмәннәрен кыландыра. Ошо шәп малайдың хоккейсының әсәһе бүген бездә кунакта. Эльвира Маратқызы Мөхәммәдуллина, хәерле иртә. Хәерле иртә. Был һеҙгә иртәме әллә инде көндөң яртыһы үткән дигән һүҙме? Шакир оҡшаған инде. Шакир нисәлә уйынға китә, күнекмәләргә китә? Күнекмәләр нисәлә башлана? 5,5 яшьтән. 5,5 яшьтән йөри, ә сәгать нисәлә башлана иртән? Өйдән нисәлә сыгып китә? Сәгать уже бозда. Сәгать 7-лә бозда, димәк һеҙ артынан өйдән сыгып китә торган идек. Һеҙ етәкләп 5 яшендә. Бергәләшеп инде. Күберәк кем йөрөттө? Атаһы йөрөттеме, Марат ага йөрөттеме әллә һеҙме? Икәүләшеп. Алмаш Тилмәш. Алмаш Тилмәш. Теләп йөрөнөм ул. Әсәй, йоҡом килә, мөмкинме мин бүгән хоккейға бармайым дигән мәлдәре булды. Мин әйтә торган идем. Йоҡом килә, может бүген бармаҫбыҙ. Юҡ, минән алдан, атаһынан алданыраҡ саба торган идем. Һеҙҙең режим өйҙә нисек? Нисәлә йоҡлайһығыҙ? Беҙҙең инде хәҙер спорт режим. бөтөнләй йоҡламайбыҙ. Турбо режим. Турбо режим, бергәләшеп бер ваҡытта йоҡларға ятабыҙ, бер ваҡытта торабыҙ. Ашауыбыҙ да шулай бит инде хәҙер. Иң ҡыйыны шул булдымы? Әллә тағы ла ҡыйыныраҡ әйберҙәр булдымы? Баланы спортҡа биреүҙә. Баланы спортҡа биреү ул бит ҡыйынсылыҡ түгел. Баланың үҙенең фекерләре бар, үҙенең уйлаулары бар. Аны беҙ гел Хуплап ҡына торҙоғоҙ. хуплап ҡына торҙоҡ бит инде. Шуның өсөн ҡыйынлыҡ түгел. Баланы яратһаң, аның бөтөн Теләктәренә ҡаршы килмәйһең. Ғөмүмән, Эльвира Маратҡыҙы, һеҙ үҙегеҙ спортсы түгел. Юҡ. Һеҙ Баймаҡ ҡыҙы. Баймаҡта туып үҫкәнмен, Шакирҙың атаһы ла Марат ағай да спортсы түгел. Юҡ. Хоккейға нисек ылығып китте ул Шакир? Иң баштан өлкән малайыбыҙ Мостафа спорт юлына баҫты. Аннары аның белән бергә йөрөй торғас, инде Шакирҙа мин барам тигәс, Шакирҙы да ҡарай башланыҡ бит инде. Шакир, видимо, йөрәге белән нығыраҡ Тартылғандыр. Тартылған. Һеҙ уны ниндәй секцияға бирҙегеҙ? Салауат Юлаевтың мәктәбенә тимәк. Мәктәбенә, Ундағы шарттар ныҡ ҡаты, балалар өсөн айырыуса ныҡ ҡаты тиҙәр, был дөрөҫмө? Дөрөҫ. Әммә һеҙ барыбыҙ ҙа ҡәнәғәт. Ҡәнәғәт инде. Баланың күҙенә ҡарайың да инде. Илаған саҡтар йыш булдымы? Тренерҙан эләгә торғайнымы? Юҡ, ул бала иламаны. Дөрөҫөн әйтһәм дә. Бер ваҡытта ла күҙ йәштәре сыҡманы. Уйыны килеп сыҡмаһа ла, Тамырҙары Баймаҡта бағас ҡылыҡындыҡтыр инде. Үҙендә күрәк тота, тышҡа күрһәтмәй инде. Характеры аның бигерәк ҡаты. Мостафа? Мостафа хәҙер Мәскәүҙә уҡый. Хоккейҙан уже йыраҡ түгел инде, барыбер ул йөрөй, катокка йөрөй, булған саҡта аренаға ла йөрөй. Любительский командаларға ҡаршы бергәләшеп инде. Һеҙ дә йөрөйһөгөҙҙөр. Юҡ, мин, Аллаға шөкөр, хәҙер алар үҙләре йөрөй. Эльвира Маратҡыҙы, бөгөн Ҡазанға бараһығыҙмы? Ҡазанға бөгөн бара алмайым. Әммә Йөрәгем белән анда булам инде. Бөтә Башҡортостан телевизоры ҡаршыһында булғанда һеҙ дә беҙҙең арала буласаҡһығыҙ. Әйе. Салауат Юлаевҡа һинең балаң эләкһен өсөн нимә эшләргә кәрәк икән тигән һорау менән борсолған бөгөн ата-әсәләребеҙ тыңлай. Аҡсаға туҡталғанда иһә, экипировканы ҡиммәтләйҙәр балалар өсөн айырыуса. Һеҙ бының менән килешәһегеҙме? Килешәм, ләкин аны ныҡ итеп уйлаһаң, тоже берәр юл табып була. Өлкәнерәк малайларҙан можно уже һатып алырға, алар әҙерәк йөрөгән, аларға бәләкәй булған экипировканы. Аннары барыбер экипировканы йылына бер мәртәбә алмаштыраһың бит инде. Балаң ныҡ итеп хоккей белән шөғөлләнһә, барыбер уже үҙең дә анарға кереп үтәһең дә. Бюджетҡа индереп ҡуяһың инде. Бюджетҡа уже индереп ҡуяһың, барыбер уже вис аның белән йәшәйһең бит инде. Һеҙ Шакирҙың һәр бер матчын ҡарап бараһығыҙ. Белеүсә, ул Толпарҙа ла уйнаны, Тароста ла уйнаны. Ҡайһы ваҡытта күҙемне, конечно, йомам. Барыбер ҡарайым. Йомаһығыҙҙыр. Ареналарға бараһығыҙмы, әллә гел генә телевизорҙан ҡарайһығыҙмы? Юҡ. Әсәй барма тип әйткәне юҡмы? Телевизорҙан ғына ҡара. Бар.
Яшенеп барганым да бар. Беренче матчларын талпарга куйган вакытында яшенеп карап утырганыбыз бар бит, атаһы белән бергәләшеп, яшенеп, анда арттарак, бер колонна артыннан утырып. Салават Юлаев өчен тәүге гол индергәнен һез аренанан карадыгыз мәле телевизор ашама. Телевизор аша. Ниндирәк хис тойгылар? Әллә шулай күзегезне йомып кына караган уенда. Йөрәгем усып китәргә тораныр ул вакытта, аннары баламны күргәнем. Ул да бигрәк видим переживать итеп күренеп торды бит инде. Но йөрәгем исемнән сыгып китәргә тора. Ысынлап та 18 яшь 7 ай 6 көненә Северсталга гол сәпәгәндә. Был шулай рекордтардан бере әйткәндәй. Абна хоккей секцияһына ядылу уе кемдә барлыкка килде? Нисә көн икәнен Эльвира ханым үзе лә белмәгәндер бәлки хатта. Оны хоккей белгечләре генә ханап сыгаралар. Шакирның атаһы белән икәләшеп, һөйләшеп утырдык та бит инде баланың теләге булгас, баланың теләгенә каршы төшмәйек дип һөйләшеп алып бардык. Башта уйлаган карарбыз, бәлки балам икенче төрле икенче секцияга китәр дип. Ну, йөрәге белән анда бискереп утыргас, анда калды инде. Хоккей һеҙгә түгел, икенсе юнәлеш буенча китегез дип әйтүселәр булманы әйткән вакыттар. Юк. Сөнки күп кенә билдәле хоккейчыларга куасандыр шул һүзләрдә әйткәнләр. Мәсәлән, Алешкинга Әйткәндәр ысынлап та. Әмма Шакир кебек үҙләре янып торган егетләр үҙ юлынан бара ул һәм дөрес эшләй дә. Яда-яда ишетеп калдык. Шакир НХЛ-га эләгүселәр исемлегендә лә бар тиеп, был ысынлап та шулаймы? Һәм һез улыгызның океан ярыгына сыгып китүен теләйһегезме? Минем балам үзен ни теләктәре бар, аларны барыбер мин Хуплаясак менә. Бүгенге көндә көтеп утырабыз инде шул хәбәрләрдә, касанрак драфт үткәнен. Ни булһа шул була инде, балакайым исәнлек, һаулык, түземлек, тәртиплек. Шакирның кумирлары бармы? Хоккейда. Кумирлары бар. Кем уның өчен кумир? Аны үзе генә белә. Һезгә әйтмәй. Бик күп һөйләнмәй. Әйткәндәй, Шакирның майданга сыгарылган ниндидер үҙенә генә хас йолалары бармы? Бәлки һезгә шылтыраталар. Картай кәрсәһенә шылтыратып намаз укударын һорайдыр. Белеүсә, картай кәрсәһе ысынлап та Шакир уйнаган вакытта намаз укый. Менә дә өләсәһе. Дуга кыла. Дуга кыла. Ул шылтырата, яза, анарга зур рәхмәт. Кайһы илдәрдә йөрмәһә, теге сборный составында бит инде. Салават Юлаев командасы белән йөрмәһә, ул таба вакыт барыбызга да шылтыратырга, йылы һүз әйтергә, үзе тураһында әйтергә. Вот шуның өчен зур рәхмәт инде балама. Бына әлеге безне тыңлаган ата-әсәләргә хоккей гына бул түгел, башка бер балаһын спортта ныклы уңышларга өлгәшүен теләгән ата-әсәләргә һеҙҙең төп кәңәшегеҙ ниндәй булыр? Балагызга ышаныгыз. Балагызны яратыгыз. Ул үзе хайлаһын, буласак спорт секцияһын, анарга просто без бит инде ярдәмебез нисек тыңнарга, яратырга, Дәртләмәскә. Дәртләндереп торырга. Дәртләндереп торырга, да акча түгел анда, дәртләндереп торырга. Сер булмаһа әйтегеҙ әле, якынса экипировка 10,000 һумдан ашып китә тиҙәр. Был инде бына бөтөнләй балалар өсөн. 12-15 мең тирәһендә инде бөтен экипировканы барыһында һанап сыгарһаң. Сыгарһаң, шулай. Әммә балалар үсә, һәр ел һайын яныһын алырга тура килә. Һәр ел һайын аны алмаштырырга килә. Ну, бер Әммә елына бер тапкыр алырга буладыр инде. Була. Елына да бер мәртәбә инде була. Бүгенге матчка тукталганда, бүгенге очрашу Акбаров менән очрашу турында Шакир һеҙгә үҙегеҙгә берәй нәмә әйттеме? Ниндәйерәк кәйефтә ул әлеге вакытта? Ул нитәһең дә бит иң мөһим матчтарҙың береһе Йәшел дерби. Да, Йәшел дерби. Пока аның белән бүген еще шылтыратманы миңа. Шылтыратканын көтәм. Барыбер һөйләшербез дип уйлайм, әле пока Казанда 8-нче генә сәгать. Уның өсөн тәүге Йәшел дерби. Әле түгелме? Йәшел дерби тәүге. Бозга сыгасак тип ышанабыз инде, Алла бирһә. Ышанабыз, көтәм инде. Сулыгын ышанганда без ышанабыз. Бына Салават Юлаев хоккей командаһында ул кемдәрҙе хөрмәт итә? Мөнәсәбәттәр ниндәй? Мөнәсәбәттәр ниндәйерәк? Командала анарга отдельно бигрәк зур рәхмәт бит инде. Минең баламны шу кадәр йылы иттереп каршы алганнары өсөн. Аларның бит инде араларында наставниклары килеп сыкты бит инде хәзер. Аны йылы итеп өйрәтәләр инде үзенсә
ярдәм итәләр. Аның вот это вот шул поддержка бигрәк Хиделә. һиделә. Әйе. Һеҙ команда менән кемдер менән аралашаһығыҙмы? Мәҫәлән, Шакир аша бәлки бүләктәр, күстәнәстәр датаһығыҙҙыр тренировкаларға. Юк. Шакир ҡоймаҡ алып киләдер, хартикәнинға ашатып. Алда уйлайым. Бүгенге көндә юк әле пока. Белеүебеҙсә, алда. әлеге мәлдә ул Родион Амиров менән 2 яшь хоккейсы Салават хоккей команда составында. Дуҫтармы улар? Дуҫтар, алар үҙ ваҡытында 2001 йылның командаһында икәүләшеп тренироваться иттеләр бит инде Борис Михайлович Тимофеевта. Шуның өсөн аралары бигерәк яҡын. Аллаға шөкөр, икәүләшеп бөгөн аларға еңелерәктер инде. Шундай зур командага икәүләшеп кергән өсөн, әйе, бер-беренә. Бергә WhatsApp-ка язалар. Һеҙ үҙегеҙ һөнәрегеҙ буйынса кем? Шакирҙың ата-әсәләренең һөнәрҙәре ҡыҙыҡһындыра. Строительство буйынса эшләйбеҙ инде бүгөн. Төҙөлөштә, әйе. Бына мине шундай һорау бурысы, һеҙ телевизор аша ҡарағанда уйынды Шакирҙы таныйһығыҙмы майҙанда? Сөнки мин мәҫәлән хоккейсыларҙы айырмайым бер-береһенән. Ул арты белән, арҡаһы белән Һанына ҡарап. Торһалап, һанына ҡарамаһаң да барыбер ул сыға, аның уже фирменный стойкаһы бар. Һеҙ һәр бер хәрәкәтенән таныйһығыҙ. Һәр бер хәрәкәтенән таныйым. Әгәр дә улығыҙҙы бозда төкәп китһәләр, һеҙ ниндәй хис тойғолар? Кисерәһегеҙ, телевизорҙы һүндереп ҡуймайһығыҙмы? Сыныҡҡандарҙыр инде. Аны бит уже унарға әҙербеҙ инде. Майданға сығып даулашҡа килмәйме? Минең улымды ниңә? Оҡлау тотоп, Эльвира Марат ҡыҙы быҙға йүгереп сыға икән тик, үҙ алдына килтерергә. Бигерәк ҡыҙыҡ булыр. Әлбиттә, ата-әсәләрҙең теләгенән һәм балаһын дәртләндереүҙән, хоккейға алып килеүҙән тыш, бында тренерҙарҙың да өлөшө бик ҙур. Кемдәр тәрбиәләне Шакирҙы? Беренсе тренеры Василий Анатольевич Чижов, аннары Тимофеев. Фамилияһын әйтер беҙгә. Борис Михайлович, и вот шуның өсөн аларға ҙур рәхмәт. И тренерлар, ну, как Зур өлөш индерҙе. Зур өлөш индереү белән генә түгел, алар шундай әйбәт тренерлар эләккәне, анарға тоже бик, наверное, Тәэҫир итте. Ярҙам иткәндер. Һәм әлеге мәлдә Шакир Мөхәммәҙуллин ата-әсәһенең тренерҙарының ҡартайғырсаһының йөҙөнә ҡыҙылыҡ килтермәй, Салауат Юлаев хоккей командаһының балҡыған бер йондоҙо тип әйтергә була. Әйе, Шакир менән бөгөн бәйләнешкә сығырһығыҙ тип әйтеп ҡуйҙығыҙ. Беҙҙән дә сәләм әйтегеҙ, беҙҙең барлыҡ тыңлаусыларыбыҙҙан да. Иң ихлас теләктәр, уңыштар теләгеҙ. Юлдаш радиоһының барлыҡ тыңлаусылары ла Салауат Юлаев хоккей командаһы көйәрмәндәре. Ә беҙ үҙ сиратыбыҙҙа Эльвира Марат ҡыҙы һеҙгә ҙур рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Беренсенән улығыҙ өсөн. Шундай ул тәрбиәләгән өсөн кумиры булһын. Эйе. Салауат Юлаев хоккей командаһында үҙебеҙҙең егеттәр юҡ тибеҙ. Бар, ҡабына бына йондоҙҙар, Шакир Мөхәммәҙуллин кеүек егеттәр. Бүгенге Йәшел дербила Салауат Юлаев хоккей командаһына уңыштар теләйбеҙ. Бөгөн ныҡ тулҡынланыу кисерҙе Эльвира Марат ҡыҙы беҙҙең менән булғанда. Ныҡ тулҡынланып ул уйынды ла күҙәтәсәк. Шакир Мөхәммәҙуллин да Салауат Юлаев хоккей командаһы уйындарын бөгөн беҙ дә күҙәтәйек, янайыҡ кейек. Эльвира Марат ҡыҙы, йәнә бер тапҡыр һеҙгә ҙур рәхмәт һәм Шакиргә беҙҙән ҡайнар сәләм. Рәхмәт. Барығыҙға сәләм ташытмашларға.